Zbornik, u kotrym objaveni teksti 15 avtorok, zajima še z aktualnima pitanjami, kotri vjazani za politične i pravne položenje nacionalnih sovitoh nacionalnih menšinoh, a o tim bešedovali redaktore i avtore Duško Radosavljević, Eva Vukašinović, Miroslav Keveždi i Alpar Lošonc. Питanje koje smo prepoznali, to pitanje koje se odnoša na to, že čišćevše isnuju ramiki koji še označuju za multikulturalizmom, bo mi še u Vojvodini cešime že za multikulturalna zajednica, a za zdrugo boku 2012 Angela Merkel vrela že multikulturalizam mrtvi. Znamo je že to demantovane, ali je zažem bilo važne toto podsahnuti. Jedna z tema o kotrej še bešedovalo na promociji bila i departizacija nacionalnih sovitoh, a autor teksta Duško Radosavljević vyznačal, že ju mož postignuc ljem z demokratizaciju odnošenjoh u calej nacionalnej zajednici. Da nacionalni savjeti donesu, da kažem, odluke gde će više uvažavati strukovne organizacije, organizacije civilnog društva, naravno gde će političke partije gurnuti prema zaštiti prava, prema, da kažem, javnoj političkoj sceni Republike Srbije i autore pokrajine Vojvodine, a uvažavati sve više interes koji je potreban. Z ostim zbornikom, jak vyznačene redaktore še namahaju upoznat členov nacionalnih sovitoh i ih odbori za kulturu s temami kotri značno vplivuju na kulturni sistemi nacionalnih menšinoh.